sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:15. The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, mga agabilog gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Domingo, katapusan kitang Domingo sang bulan sang Nobyembre. So buwas sa 30 na kita, which is a holiday. Kag dason sina Disyembre na kita mga kaaksyon. 26 days na lang before Christmas, kag 33 days before New Year, no? Mga agaliwat mga kaaksyon, welcome diri sa Kapehan sa Aksyon. Ang atong sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's great karon nga Domingo mga kaaksyon. Ang aton sinidinapit diri nga bisita kay manog Disyembre na kita. Everybody is excited what will happen in December. Anong matabo sa sining bulan sang Disyembre? Anong Bacolod as far as quarantine status is concerned? Nano ang aton sining nga status sa bulan sang Disyembre? Samtang mag-celebrate kita sa aton sining Christmas, sa aton sining holiday season mga kaaksyon, no? So karon nga Domingo, ginimbitar naton si Mayor Bing Leonardia, no? Sa siyudad sa Bacolod. Ang balanta ini damo kita isyu nga i-take up para nga ang mga pamangkot sa aton nga mga kaaksyon mahatagan sang mga sabat, mahatagan sang katagan paagi kay Mayor Bing Leonardia, no? Sa kay Joanne Solas dira, good morning sa Japan. Kumusta ka? Expired na ko na imo. Anyway, good morning dira sa imo, no? Good morning kuno sa Solas family, sila ni Florence Solas, good morning, no? Sa kay Junjun, good morning man. Sige, sa aton mga aksyon, sige lang kita monitor diri sa aton nga Facebook Live. We will have with us si Mayor Bing Leonardia. Ginidiyahan naton ining we will have a video conference sa kay Mayor Bing para nga may audio kita, may video pa kita as we go along and tagaan sang mga sabat ang mga pila ka mga pamangkot sang aton sining mga kaaksyon. So dali lang kay gina-set up ta anay, okay? So on the line now mga kaaksyon, we have Mayor Bing Leonardia. Mayor, good morning and welcome once again diri sa Kapehan sa Aksyon. Good morning, boy. Good Yes. morning sa katapos ng DYAG. The weekend kanuna. And kung sa kalanta nga tagpalamati sa radyo,
ang nagatanaw sa atin sa Facebook. Yes. Good morning. Good morning, no? May mga friend ko from Japan, no, nagatanaw na sila mayor, oh, mga Solas family dire. Ikaw guro may mga friends ka man gagatalanaw nga tanaw man sa aton Yeah. Facebook Live. Sa Tokyo, si Eleanor alon sa guys ko sigurado ara na subong na tanaw sa aton. Sa Maryland, si Bingo Castro. Sa Los Angeles, si Luisa Rio, kag si Alvin Nila. Sa Pasadena. Of course, mga boy Duran mga fanatics. Fanatics gud. So good morning dira no sa aton nga mga actually kadamo man ko sa mga friends gani from outside no like sa US damo mga friends namon nga naga-monitor gid adlaw-adlaw sa aton kada nagapabalo nga ara sila nagamamati naga-monitor no so ina-great naton dira sila mga classmates ko sa US man kay kadamo man ko sa mga classmates sa Japan kag all over the world no kag of course diri sa Bacolod ang aton mga ka-aksyon diri sa Bacolod good morning sa inyo dira tanan no so we have with us si Mayor Bing Leonardia sa aton sini nga pagpangalagad. Mayor, mas start na ko sa akong diri nga mga pamangkot si imo bala. November 29 na kita, one day to go before mag-December 1 kita. Everybody excited. Nanong matabo sa December 1? Anong mangin sitwasyon sa Bacolod as far as the community quarantine status sa Bacolod? Nanong matabo sa aton diri kay as of now ara kita sa GCQ pa kita subong, no? General Community Quarantine. Ano, Mayor? What will happen in December, Mayor? Well, actually, if you still recall, as early as last October, towards the end, nagka-apilar na kami gani. Naibutang kita dapat tani sa MGCQ. And unfortunately, there was a time na daw, ang buto naman ay okay na, piho na. And somehow, they decided nga ang national IATF na i-retain kita gapon sa GCQ. And that reminds me na pahibalod ang pumuluyo sa pakuto sa subong wala pa nakahangop sini nga ang aton determinasyon sa ating quarantine facility depends on the national IATF, not anymore the local government. So, kabay pa klaro na kay may iban pa somehow nabalaan namon na they still think nga it is purely a decision of the local official, but which is no longer the case since mga April pa. Okay, so, klaro na. And then, in recently, nakapadala naman kita liwat ng apilar. And sa kadlaw, may nakibot kami kay nag-meeting ng ATF and we got information nga ging retain kita sa GCQ. And immediately thereafter, yung tawagan ko si Undersecretary Ifimako Densing. Niya mo ni siya ang usual nga substitute kay Secretary Anyo sa National IATF. Pagpabalo ko man siya when I called him nga it was a phone conference together with our City Administrator M. Am. And so we discussed the situation and he told us nga ang initial nga pagtanaw sang ila analytical team, there is a team aside from the IATF nga nag-advise sila, which is composition of the DOH, DTI, and the other main agencies, the so-called technical Manila. Na nila, i-retain kita sa GCQ, which ni Vice Mayor Elcid, and again, ging argue namon ang it's among the salient points nga ging hamban namon sila is that kung tanon tagid ang aton nga mga figures in Bacolod had already been down, no? Naglubo na. Growth rate, no, if we talk in terms of the past 2 weeks, ang growth rate is minus 24.6%. Nubo. And ang aton nga recovery rate is quite high, kay sobra 92%. And ang daily attack rate nga sang una 5.3%, naging 2.9% na lang.
Okay. Plus, the site namon, ang aton ganing critical utilization rate or ang number wala sang pag-usal sang aton ng mga hospital beds. So, naglabot lang 48%. Sa una, halos 98-100% na eh. At the height of the problem. And in ang 48%, that is even still being shared by Bacolod and Negros. Hindi lang na taga Bacolod tanan. And ang aton sistema where we have surveillance testing. I know not so many jutay lang ang LGUs na nag-surveillance testing. And we are one of the few. So, meaning this is an extra initiative na nagpakita na mas supposedly mas accurate ang aton pagtanaw, paghangop sang aton mga facts and figures when so that COVID cases are concerned. And on top of this, 31 out of 61 barangays, nasa unang 61 barangays na 61 talaga na COVID cases. Subong 31 wala na COVID case for the past 2 weeks. Last night, ga-istorya ko kay Dr. Chris Solomon. And siya ganyan sa ako na yung abuto niya. I-check siya kay Basit. Subong adlaw, may mag-graduate mga 2-3 pagin. So, this will further even boost our position na gahambal kita na dapat kagbagay i-MGCQ na kita. So according to Undersecretary Densing, buligay niya kita sa National IATF. But for that to happen, kinahanglan may endorsement sang Regional IATF headed by DIL Regional Director Jovi Ingeniero. And yesterday, I think na-post naman gani sa Facebook, may sulat, may resolution ang Regional IATF recommending unanimously sa National IATF ang aton nga apilar nga gahambal sila nga pwede na dapat ka GCQ. So, I was hoping last night, that's why as late as mga almost 12, nagtawag pa ko kay Dr. Chris Solomon, kay abot ko nga base pa malang may nakalusot ng na impormasyon po sa niya base karon o sa buwas naton kag mabaluan sina. So many of these things that we are looking forward to or anticipate kay tungod Christmas subong Disyembre. Manog Disyembre na sa adlaw will also depend on what current status will we actually get officially from the National IATF. That is the situation as of the moment. Okay. So atagon ko iniliwat para sa aton nga mga listeners. Ang informasyon is that ang IATF sa ila technical group DABE nag-decide may ara nga initial decision nga ipabili ng Bacolod sa December under GCQ. Pero with the appeal sang city kapagi sa regional IATF kay Secretary Densing, Undersecretary Densing, may posibilidad kag siguro hoping mangin favorable ang IATF National sa appeal sa city to put Bacolod under sa MGCQ comes December Mayor. Amo na sa sitwasyon subong. Yeah, correct. So, of course, gaalaong din ako kag kami tanan, si Vice Mayor, si City Administrator niya ma-approve na. But of course, sa punta is hindi man ko kambal ako ma-approve. Kung ako ma-approve, okay na ko. Okay ka na. On the basis of those figures, Personally, gusto mo MGCQ ng ang Bacolod? Yeah, because may justification man. Pero of course, whatever whatever current status we will get from the IATF, parang numunta, labi naging nga Christmas, may in a sense, malipat kita, may contaction kita, o kung ano pa nga, ma-divert kita. Christmas
ang COVID wala niya gapaningala Christmas. Dali gapaningala. Way sa holiday. Oh, that's why kung tanong-ta ang aton pag-observe sa health protocol hindi gina pag-untaton. O bisan ka pati kita nga may vaksina and all this and all that. Hindi kita mag-untat. And I would say that para sa aton tunan-tunan sa Bacolod, the best Christmas gift na mahatag ta sa aton mga loved ones, pamilya ta, sa mga kaupod sa opisina or mga colleagues ta and all this. Kagapay na Bacolod nun, the best gift we can give is to observe health protocols. Okay. Kaya muna makabuli ka na nun. Best Christmas gift na mahatag ta sa aton mga abyan kag aton mga pamilya is to follow health protocols. I hope that becomes the spirit of Christmas for 2020. Gani, oo. Amo gina sa importante. Especially, subong kay ginatanaw, subong sa mga expert, nga base mag-surge, magsaka ang kaso sa COVID-19 because of the holiday season, maginuwa tao, malaklon, makadto sa mga malls, base kuno nga magdamo ang kaso bangod sa holiday. Balantayan gina, kagti na naman natin, ang iba niya function, like France, Italy, Spain, Germany, kag even in the States, no? Worse pa rin in the States, despite ang COVID. Like, kahapon may nabato mo kong Viber message, muna ba lang mas tulor ba ang ganing second wave? Okay. So, hindi tagit pagtugutan nga, of course, nakadako na sang improvement sa aton nga nalabutan halin sa pag-crisis naton kay sang una, for example, ang maging stress ko kagabi, what ang aton nga mga cases niya sang August, halos mga 30, so lang. Ang September, 87 daily average. Ang October, 25, kag subog daw mga 19. So, kamat-amat gid man. Pero on the basis of that, may rason na ta, no? Pero, of course, as a matter of information also, nakita na ang aton din nga best practices ang ginahimo naton sa aton EOC or Emergency Operation Center, naging template na. Kaya kundi nagaling sa Cebu, si General Mel Feliciano, kanyang asawa nga si Mia. Whatever they did in Cebu, we improved or in a sense, we perfected it here in Bacolod. And that is why, paglakat nila sa Pagadian, usal sa Pagadian ang template sa Bacolod. And even Davao now, kinanglanon sa Davao, amo tong nakita na sabay pa na sa mulo ang ginaliwat-liwat ko nga di buenas kita nga sa bilog na Pilipinas, the team that is supposed to be the most experienced in COVID in the Philippines was sent by President Duterte to Bacolod. Pasalamat ko liwat kay President Duterte kay tungod nga may technical problem guro ni. Okay man, Mayor, sulod mo de. Yeah, okay. Sige. Sa schedule mo, wala akong may makita sa screen. Ang video, why? Sige lang, okay lang ta sa video, sa audio. Okay, oo. Okay, nagwa pa si Cara sa kwarto. So, wala sa may matabang. So, going back to that, daw mga 16 na local government units, ang nag-benchmarking sa aton diri sa Emergency Operation Center sa Bacolod. So, that means our formula here has been working. Can you imagine Pagadian and Davao at that, no? So, doon sila ko pagka nag-spike ang cases diri, amo itong nag-decider ko dahil ng Mayo sa assistance halin sa Malacanang. Kaya kung yung pabayaan to, kasi naglala ang sitwasyon tadi. Kaya subong, nagiging benchmark ang aton diri nga mga practices.
And we're very happy with that na mas-share natin sa ano. And in fact, kagabi na-discuss naman ni Dr. Tesoromon, among the features why gina-benchmark ang Bacolod is because first, ang party sa contact tracing, no? Pasalamat kita sa kay South Cotabato Governor June Tamayo na nagsugot siya ng mausan na ilang ang app nila, which is now being used by about 80 LGUs all over the Philippines right now. But we were the first here in the Visayas to use that. Ang natawag, which is Bacolod tracking system na. That is why it's called back. The back there means Bacolod. And track is just to indicate the tracking system. And by now, I think lapit na 370 to 375 ang naka-register. Mm-hmm. 1,000. Officially, 375,000. Okay, thank you for emphasizing that. And ang Bacolod officially has a population for 2020 has a population of 613,996. Mm-hmm. So practically, ako yung mga porsyento, ikot mga almost 400 na ta. Mm-hmm. Almost, practically, siguro may mga ibang layo di sa downtown area o pangarason na wala nakaparehisters na. Mm-hmm. So, and insofar as the establishments are concerned, sa 7,500 na. Okay. Mm-hmm. So, meaning kadamo na sa nagakooperasyon na. Amo na gani kung hindi kami makapati nga. Inablang, kundi, kabulo naman kaboy, kabulo naman yung publiko nga may mga trolls. No. Kag may mga tao nga ang ilan niya tinutuyok magkontra lagi sa amon administrasyon, maghikay sa akon, magsabotahe. Gina-criticize pa na nila ang backtrack na. Nga wala ako na pulos, wala data. So, gusto niya, ano pang himuon sabi, kada ko na ako ng bagay, makanto ka sa mall, hindi ka na maglista-lista rin. Una, ang lista, nabigaya ka. Number 2, mausar ka sa ballpen, usar man sa ibang tao. So, and so forth. So, pero sa backtrack, pakita mo lang imo nga, tapos ako yung mayor personally convenient gid para sa ako ng backtrack bala kay hindi na ko tamaran ko da magsulat kay mismo ako nga hindi ko intindi sang agi ko mismo. So ako mismo magsulat kaya pagkabasa ko pag review ko hindi ko ka ba intindi sang agi ko tino na tamaran ako na magbrasulat so convenient gini sa ako yung backtrack magsulod ko sa mga malls. Okay na ako nga bagay. What else do you want? Anong pagsulat kag if you talk about mga privacy laws na kung sa bagay manog confidential ba kami sa Privacy Commission pero mauna gani anay sila sa South Cotabato because that is where hindi na ko nakin-change sa mga technicalities na but that is where the source is and here access to this is very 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 strict nga only there's a term for that the officer nga ambulan na makatanaw na so kag they have experiences may mga tao nga gina-contact trace bala na interview niya gahambal niya wala gyud siya kalagaw wala siya nagkanto sa amo niya wala siya nagbalibad nagbinutig ang nakita sa backtrack kaya nabalaan niya naglibot sila sa mall, nagkanto sa diin. So, and besides that system, after 60 days, automatically, madula na da. So, meaning, after 60 days, your itinerary, ang ibong records na madula. Kasi, kuhan ka na, privacy-wise, wala ka na problema. Okay. Wala na sa mayor yung kanto sa ginatawag na lablang daw repository system nila na daw ginatago dang imo nga mga kuhan, mga details. Ang naging hambal sa ako ni Dr. Soromon, after 60 days, automatic madula. Okay. And that is just backtrack and many other LGUs now nag-backtrack naman kaya nakita nila how effective, how good it is. Kaya itong nambal ko kay ina, ito, imagine, balibad, pero kung tanaw mo backtrack, mabalaan mo ka, naglagaw siya. Okay, of course, ang data management
which was also giliwat-liwat din hanas din nila ni isang aton nga mga labi na sa aton mga volunteers, no? Because one of the pictures nga ginahimo sample nila subong dito sa Pagadian kay sa Davao is the participation sa private sector sa aton, no? And we would like to salute sila ni Dr. Hector Gayaris, ang sekretaryong dedikar sini, and then si Dr. Pesolong, and of course Masyado Kapisan, adlawid trabaho sa ating EOC. Kag si Mr. Dave Duenas, IT expert niya for a while, adlaw sa aton, may negosyo man siyang iya, to attend to that now. Then, ang isa ka system which was perfected here was also the One Hospital Command. Gina pang-lecture na subong to other LGUs, si Dr. Hector Gayaris. Dira ni mo makita ang tanan ng mga hospital ga report sa EOC na mabalaan ang hospitalization rate. Kag kung ang public pwede man gani ka tawag sa EOC para maalokar kung di sila ng hospital butang ng kaso. And on top of this, we have that campaign Halong og Yun Bacolod, and that is supposed to situate niya ang information education campaign must be continuing, and already very appropriate rin kita sa DYU Subo kung sino ng aton KBP chairman, blah. So kabay pa nga ang KBP will take a hand in this, no? Maybe suggestion ko isa ang aton ng mga infectious disease doctors, pwede na sila mapa-lecture from time to time, mapa-interview, kag maghatag giya sa aton sumugyo. Kag ang ining halong og yun movement, monitor ni sila ang nagakalatabo, and mabulig pag na-concentrate na sila kay sa mga contact tracers na yung hire sa DALG, kadamos ni sila, ginatos na ni sila. Iusaron man na sila para sa education information campaign, because may mga nabatian kami yapon istorya na may mga tao nga daw wala yapon depati bala. Kag importante ganit nga mga punto Aksyon Boy nga kinahanglan the rule must be at the slightest, no? Pagka may symptom, dapat i-report dayon, i-consulta dayon, because there are a number of cases nga ang resulta nga tungod nga daw downplay nila na bala kataro bala ni sang kaso lang ni, so hindi mo na malawlawan kay maglala na gani point of no return. Sala-sala ka na. Amo na bla mayor sa kwan, amo na bla mayor, take the case of the US bla. Kay daw gina mismo ilang presidente daw gin downgrade lang bala ang kwan, ang ining kaso bala sang virus bala. Look at America, isa ka adlaw lang 190,000 nga kaso. Sobra na tunga sa milyon na nagkalamatay sa Amerika, because daw wala balaging tagaan gid sang pagtabo na mo na siling nila nga ang ato ni mo official sa daw ka OA naman kaysa yung mga reaction parte sa COVID. But tanaw naton, in the case of America, nga daw ginapawalaan mismo sang ilang mga leaders dito ang ining COVID, talos sobra tunga sa milyon ng kalamatay. Sa isa lang kadlaw, tag 190,000 ang kaso iyang kadugang sa ila, Mayor. Oh my God. Hindi ni lahog-lahog ang COVID. Kaya hindi mo naman lahog-lahogan ang COVID. Amo na gani nga, Chris Basit, so basit na downgrade pag ilang aton nga quarantine. Wala ginakulbaan ko nga base ang iba maminsal nga okay na ta. Okay, tungod nga daw nagkaya nabi, kag nagnubo ng aton mga figures, pero all the more nga maandam kita suwong kay aton siling ko either tentasyon or malingaw tabla ma-divert kita, hindi pa na madiparahan, galit ka na, sige pa na gyapon ang problema ngayon na. Hindi dapat tanan kita bantay kita. So I said kay na
and I will repeat this for the whole season, the best Christmas gift we can give our loved one is to follow health protocols. Kaya mo na mo at sa Amerika kay damo rito ba do? Damo dungol. Kaya kundi ginaratay sila sa COVID. Yan oo. Sige, but anyway, ako I'd like to take cognizance man la mayor sa mga nahimo dira kag papaningwa sa mga kaupdanan nimo dira sa especially si Councilor M. Ang pertig ng baka-baka niyang pertig ni baka-baka. Hindi ko imagine nga grabe nga baka-baka ni Councilor M. Ang sa sining EOC ni nga bilang executive director sa EOC. Kaya bisan kante Councilor Cindy, perting baka-baka. Bisan ginakuan sila ha. Bisan ginamulay pa silang isa kag may mga negative nga mga komento sila siling ko, pero you cannot take the fact siling ko nga nagtrabaho gid sila para sa pakulod nun. Kag pamban sa ron tawla Malaboy. Can you imagine how it was nang nagasugod ini? Ya wala man kami kabalo gani kun anong matabo dason. Wala man kami ka-insindi kun anong himuon. Nagsugod ta sini sa puno mo. Kay so much so nagamitin kami ito most of the time gasugid na kami. Kaya amo man lang itong option may tag 2 ka oras, 3 ka oras, 5 ka oras, 6 ka oras. Katilaw kami meeting boy isa ka maraton nga 8 ka oras non-stop. That is how much time and dedication and commitment we had invested into this. We can make mistakes, we can have some lapses. But never accuse us na naging patubayaan ini. Because that is very untrue, very unfair, patunto-tunto na yung istorya. You mentioned, ang day-to-day nga pagtrabaho ni City Administrator ang as Executive Director ng AOC, di nalawlaw. Ang atong City Health Office, ang DRRMO, ang budget and the Emergency Operation Center is very comprehensive. So plus pag isang ato mga private sector nga volunteers kada ko kasama ang dedikasyon sa mga pandra sa mga tao dira. You have to give them the credit, and may resulta man. So makita man. Lawlaw-lawti. But amo na galing. Diba si Waton kami, naduuliin lang kita. We should never be deceived nga panundong sa okay na ni kay wala pang vaccine. Of course, mga almost 2 weeks na by now, na anunsyo sa Pfizer nga may ara na sa Amerika. And daw, subong kadamo na ganyan sa mga daw almost done na daw, almost stop daw pwede nagiblang ang mga vaccine. Lain-lain man sila. So, basit manunong, kaya nga buwas ara nila, hindi na matabo. Kaya bisan sa Amerika, kung may initial report ko nga naubras lang 50 million, pero ang Amerikano 320 million na sila kabilang Amerikano pa lang na. So, kung mag-istorya ka worldwide, how much more ang population sa world? But, of course, hindi na maibitar kaya istorya kita vaccine, mamangkot ang ato kumuli. Ano kita diya sa Bacolod. Correct. Okay? Muna So, siya. siguro, antes, pag palawod pagin kita, istoryahan ka na dutay ang vaccine, no? Importante na siya, importante ka na mayor. First, although hindi pa natin makuha buwas o daso na bulan, what is important subong is at least nakita tang una maghambal ng mga eksperto, mambal it will take 1 year and a half, it will take 2 years check makakuha kita vaccine. And now, in less than a year, which is record para sa mga scientists at sa mga eksperto sini, may ara na vaccine. So may at least sang una ya gadahang kita wala ta kapiho kung may matabo gid man nga vaccine o kung hindi kung wala. Kung subong ya at least daw piho na ta nga may ara vaccine nga palabuton kita. Correct. Kung naga-philosophical kita mambal kita nga we now can see the light at the end of the tunnel. Correct. Kaya balo ka mayroong ginabasihan tas ang una
ining iban ba lang nga mga vaccine yung develop nga it took them 10, 20 years, 40 years even ang iban nga vaccine kang na-develop, tiyan mo nang ginbasiyan nato dugay pa niya. Pero galing kay because siguro mga mga kwan guro mga advanced technology man, mga muna siguro muna nga daw medyo madasig-dasig subong na bali mo gani less than a year daw may kasanagana sa vaccine nga para to kontra sa COVID-19. Mo na ang concern sa ngalako. Pero that is why may tinion pa ni it will not be was dayon. Kung nakihambal kung we can see the light at the end of the tunnel, anong doon? Ito nga ara pa ta sa tunnel. Ara lang yung suga, pero wala pa ta kalabot dito. So kinahanglan andam ta. So putting that in perspective with our situation in Bacolod, our budget for 2021 was prepared as early as July. Wala pa vaccine. And then, of course, it was submitted to the Sanggunian October 16, which is the mandatory date. And sa subong, most likely, approved na hopefully, I do not want to preempt that, but before the end of the month, dapat ara rin na siya. No? So, natural, wala pa na ito yan. Hindi mo man na mabudgetan, wala pa kaya rin kabul sa presyo sa vaccine. But amo ni ang understanding sa aton nga budget officer si Imelda Williams. Klaro wala na we will realign, we will augment, and we will revert anything and everything para lang nga mahatagan naton priority, mapunduhan naton ang mga vaccine kung ara na. Ay, very good. We are willing to beg or borrow, meaning bisan pa mangutang kita, bisan pa magpakalimos ako, mangalimos kita para na may vaccine kita. So, and plus pag ang national government, for sure, mabudget man sina, but ang akong pagtanaw, realistically is ang gastuhan sa gobyerno should be the people who really need to be spent for by the government. Meaning, for example, itong mga tawag na itong mga malapit sa poorest of the poor, ginatagan na ito sa Social Amelioration Fund, ginatagan na ito sa 4Ps, ginatagan na ito sa Tupad, ginatagan na ito sa Doli, kagano pa da. There are supposed to be people who should qualify sa programa sa national government. Okay. Now, kung anong kakulangan sa national government, sinanlan kita lokal diri, madugang sina. But of course, realistically, we are not supposed to think in terms of mga manggarano na yung langaraan. Hindi na nila. Yan ang makasarang. Sa gobyerno. O ngalan mo Boy Duran, for example, hindi ka na qualified. May nuna magbanwa kami diya. Wala pero basta we will do everything and anything nga ma-realign. Bisan ang ako niya damot, kundi ginakutot ko sa mga engineers nga singko ang kutom sa mga proyekto nga wala pa na implementar. Tapusin yung mga program of works kay para na pagkatupa sa 2020 napapapla because that is supposed to be part of the economic recovery program. Government spending must come into play. Or pinaka-una gini, hindi kabalo kung ano natabo sa mga negosyo sa private sector. Kay ang COVID-20 ang halit. Pero kinahanglan pa to spur the economy to give job opportunities, kinahanglan to do nga government spending. So that's why implementar na ang kanang mga proyekto. That is one of the major steps na himuunta to revive the economy. Pero may sa realignment sang budget kati mabutang kita budget para sa vaccination, may i-realign at ibang nga budget, mapektuhan ang aton nga mga infrastructure projects. Ako ang tuod na bisan wala pa ta infrastructure basta may vaccine kita. I am willing to do that. Kaya
That is what is most important. Correct. Sa aton, hindi bang kayong lawas ta? That brings to mind ang ihemplog si Jack Ma, kundi bilyonaryo na siya. May ging post party siya na let me share this para nga mapaminsagan sa aton kumulyo. Kitatanan mo. Siya kung ang amo, di bangki, no? Butangan mo sa atubangan niya kwarta kag saging, money or bananas. Anong kaon sa amo? Niya hindi bila kaon sa amo ang saging. Kasi siya ang amo, wala siya ichindi, niya ang kwarta, makabakal damo nga saging. Now, siya naman, kung ang tao, butangan mo sa tubangan niya health and money, ya kayong lawas niya o kung iyang kwarta niya, anong piliin ng tao niya, damo siya ang tao mapili sa kwarta. Pero kay wala sila kabalo, wala sila ka ichindi siguro, niya kung maayong imong health, makakita ka pa damo nga kwarta. Oo. Pero kung may kwarta ka, kag hindi mayo health mo, dra mo manggasto gyapon sa health mo. Amo ganit. So meaning bisan pa matabo nga wala sa infrastructure bilog nga tuig. Ya sang local fund, iti para sila malabot na karon maging pang-utang kita. Para mas usaron mo gini sa utangan mo kay hindi bala mo usar para for other purposes. So pero ang sakutog, as I said, anything and everything na pwede ma-realign, ma-augment, ma-revert. And I'm sure the City Council with Vice Mayor Elcid and Tanan Asilada will go with me kung my proposition is to give top priority sa vaccine. Kasi amo na yang kay once ma-stabilize ang aton kaayong lawas, ang bakulod kung mapinduduan sa paboy, and this mag-abot ang COVID, Bacolod was growing like it has never grown before. It was developing so fast. Ang ating business registration naglabot 25,627. And atong mga big players, tanan nagkamada. Nag-ari na nila tanan. That was a very good year for Bacolod. And on top of that, naglabot patagan sa inatagan sa Seal of Good Local Governance. Now, we were only 57. We're one of the 57 out of the 145 cities na natagan sa Department of Interior and Local Government or DILG. Kaya ang DILG, diri sa Region 6 or sa Western Visayas, proclaimed Bacolod as the best performing LGU. No? The best performing LGU sa Western Visayas in 2019. So, kaya mo ito sa mga awards and recognitions which were validated further by the DILG recognition. Kag, kung baga, nag-ratsyada, naging kinsita, ani sa to. Then nag-abot ang COVID, nag-puntat ina. But, in the cases of these big players, for example, ang SM, ang Camellia, ang Rockwell, Robinsons, ang Duran Masters, ang mga Mega World, nagdako man na. Nagdako pa rin na. Nakasugod na di sila invest mo. Naguntat lang tugod sa COVID. So, don't tell me nga kontato nila na. Sige, din na nila yan. Nakakuha na sila, nabasa na sila dali. So, maligo. Nagilag na di sila yan. So, meaning, ini ang COVID, ini para sa akong temporary setback. Correct. So once magbalik kita sa normal, kunahon tagil kayong lawas na. So, bisan i-sacrifice ang bilog na tuig nga budget sa mga ining mga infrastructure, kaya ano pala nga mga ma-dispensable, kunahon tagil ya nga makitanan nga mahimuta. As I said, even if we have mga utang kita, bisan mga limos ako, basta makalabot sa punto na makuha sa mga vaccine para sa aton tanan diri sa Bacolod. Sige. Mayor, dali lang gid, Mayor, ha? Kay may obligasyon ako diri nga kinanglan ko gid sulod subong. When we come back, istoryahan taning parte sa curfew,
istoryahan tan parte sa bonus sa mga empleyado, kung may extra bonus na sila, istoryahan tan ang iban pa ka ba ining loan realignment kasi si iban ni gasto na to hindi gali pwede. Istoryahan tan na mayor, mabalik ako, you can put down your phone, we'll just call you back. Kaya may importante lang ko diri nga mga pahibaloan ni mayor. Okay. I-off lang na muna. Matawag lang ka mo. Matawag lang kami, Mayor. Sige. Magbalik kita mga ka-aksyon with Mayor Bing Leonardia pagkatapos lamang sa importante nga mga pahibalo. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo pagkulong kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ilagang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay saan ang mga kahilangan responsable na pagbalita padayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dalagang palanggan padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita kapag na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedeya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Mga ka-aksyon, balik ito rin sa ato ng pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon. Kaya ito sa inyong pagpangalagad, iladulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred sa Green Co. Morning anay kay Migo naton Roberto Gallo dira sa Las Vegas, Nevada, kay Zane Ethan, kay Engineer Ernesto Bailon, Ginging Arroyo, sa kay sa iba naton diri nga mga nagatan-aw sa Facebook bala, no. Good morning gid sa inyo. Kay kadamo-damo hindi ko na isa-isa, no. Sige, anyway, balikan naton si Mayor Bing aton bisita karon nga aga diri sa Kapehan sa Aksyon. Mayor, good morning liwat. Sige, good morning, Duran. Of course, sa imo nga ng mga tagpalamati sa Las Vegas,
Love ko yung Las Vegas. Migo tawan, bulgalyo, ito na to mayor, taga Bacolod. Oo. Illegal siya, kasi, wala na Manny Pacquiao kasi wala boxing. Ay, okay, kita na kita tuwa mo galing mayor kung si Manny Pacquiao, si Manny may away ito, no? Ate, oo, tani. Sige. Anyway, Sige, boy, before we go ahead, we continue. Kikandugay, kanamo sa istorya to sa COVID, dapat ihambal ko gali nga one major factor nga nakalabot kita siniyambi nga napanubo naton ang aton mga figure sa COVID is because of our barangay captains and barangay officials. Correct, oo. Ging site gina ni General Mel Feliciano nga 30 ang partisipasyon sa barangay captain. Kag saludar gid sila kay barangay captain kag city councilor Lady Gles Gonzales Caleb. Believe sila sa dedikasyon kag to an extent that yung dalagi nila gani pa kanto nila sa San Carlos City si Councilor Lady Gles Gonzales Caleb kay tungod nga nag-share sang best practice sang Bacolod dito sa ila. So, kadako yun nga mga bagay nga ason mga barangay officials nagatrabaho. So, dito na tagi sa isa. Give credit. Ibang gani sila, Mayor, nagkakalatna na gani isang sa ilang trabaho eh. Amo gani, rislogid, risking mo dako. Manang amon nga kung pwede na magpakuribong ito. Although, going back, makatugid man ta sa aton nga nga mga topics nga kalantuan. Yes, pero Mayor. ipahanong lang dali kay itong kainan ng tanda nga ang mga tao na wala biyago sa vaccine symptoms masyado na delikado. Kag hindi lang kundi may actually konstriktuhon gid ang IATF kaya hambal yung gapon nga ang those below 15 years old kag over 65 and above are not supposed to go out. And so sa mga malls na report sa akon kahapon na kadam isang wala na pasulod sa sale sang Ayala. Kay amo man sa SM nga hindi man pasulod kay tungod nga ang mga biktima black labanan senior citizens. So ilang mga may comorbidity among na sila mga susceptible kag vulnerable. So kung may mga that's why sa isa pa ni Manay iban wala nagdulwa na pero malatan kay tungod ang iban nang upod sa panimalay sagad lagaw. So that's why we have to cooperate with each other, we have to support each other, and balik na tayo nga the best Christmas gift nga mahatag sa aton nga loved ones is to follow health protocol. Okay, sige. So we just want to give them the credit at mga barangay captain headed by ABC President Lady Gles. Kaya po sa bulig niya. Kag pag-abot din ni Secretary Chivato sa pagpadala sila ni President Duterte sa itong high level nga ng mga opisyalis, amo ginang iya ito gaban niya, the battle is in the barangays. That is exactly what happened here in Bacolod. Salamat sa atong mga barangay kapitan. Sige. Mayor, just recently, si Bishop Patricio Buson nag-appeal, I think, sa imo for your consideration. Ining pag-adjust naton sa aton curfew hours, Mayor, anong natabo na si Mayor? And what is your stand on this request from the Bishop? Correct. Pagkabato naman sa sulat ni Bishop Patricio Buson, kay tungod nga curfew is a subject matter of an ordinance. Ginpasa namon ini sa Sangguniang Pangunsod. And hoping that we will get ever their responses kag nabala namon na ang manindi nga kung ano gid ang ideya pagnangusna. Nevertheless, my feedback ako nga ang ordinance na ina was authored by Councilor Archie Salvar. And at the same time, incidentally, si Councilor Archie Salvar is also the chairman of the
exit planning committee sang naton. Councilor Novero, Councilor Sinderohan, Councilor Ising Salanga, may mga Councilor Dido Ramos, tanan na sila, Councilor Alberto Espino, may mga sariling na sila mga designation. So, ang kay Councilor Archie Barbar, amo na silang daw at the same time those oversight committee naton. So, may istoryahan nila ini and they are wala pa nabaton but as soon as our current status is determined, we will sit down on that. But ang ila ko ni rekomendasyon sa akon na considering Christmas season katagan ang ekonomiya bigger boost starting December 16 iligwan nato ng curfew isaylo sa 11 to 3 ato kung wala pa na ba ito so we will make the proper announcement of that immediately but that is being considering secure naman lang kita as against sa tusang ECQ sa una there is a very big chance na mapatigayon nila. Okay. Kinahanglan ni Mayor ang amendments sa ordinance for the adjustments ng curfew hours or madala ni sa imo nga ginahatag sa sanggunian nga executive prerogative? Amo na nga ba sa ako ni Atty. Jojo Bayatan nga niya what they are trying to point out sa ila rekomendasyon sa akon is that provision of the ordinance or one of the ordinances, I think either kay Archie o kay Inal Rivero, is that they will allow me to use that. So that would even be easier if that is what they will ask me to do. Kay sa akong level, ma-decidihan nila isigida. Oh, okay. Pro Mayor, kung may adjustment sa curfew, that would be in December 16 pa, hindi pa yung December 1. Bisan mabutang kita sa MGCQ, wala gyapon adjustment sa curfew hours? Ate, pwede na ma-adjust kung Kung mag-MGCQ. Ang ordinance niya daan, may kwan mo. Ordinance, may cascading man siya nga kwan, corresponding, nga kung MGCQ, amo ni oras, kung ECQ, okay. oras, so forth. Ara na nalaada. Okay, sige. So, sa mga MGCQ ni, might be nga may adjustment man dahil, kaya upod na sa gali sa quarantine status ang isa ka lugar, no? Sa Bacolod, no? And only, this is just the Bacolod style. Bacolod. Sila na ni isang konsyal natin, kay I think the author really was Councilor Archie. Diba? So, muna nila kwan, lain-lain nga kwan, may corresponding therefore ang quarantine status, may corresponding curfew hours. Okay. Sige, we hopefully kay parang ang mga business bla kung gabi bangon-bangon man Mayor. How about Mayor ang kwan ang liquor ban? Yeah, amo man lang isa istoryahan namon, no? And I have to sit down with Councilor or Vice Mayor Elsie Familiaran with that again, plus an AOC KM, we have to make a decision on that. Of course, may positive, negative na siya. Kay ang positive is para mapabangon kang mga negosyo nga depende sa pag-tinanay, no? On the other side of it is halungan taman na siyang masyado kay bisan si General Melchusiano sa last namang istoryahan ay ato na siya sa Pagadian nag-komenta sa sila nga sa Cebu hindi may although ang Cebu paghalin nila halos kanagin no halos ubos puti from time to time ito ko Japon ulhot Japon ang tubig so siya isa ka cause na ang mga barkada na inom-inom. So, sa subong, ang atong reglamento is that we allow sales ng liquor from 12 to 6, 12 in the noon until 6 in the evening. But at the same time, we prohibit ang inanay sa publiko.
Because, of course, hindi tayo man ay mapunggan kung sa balay nila. And we allow that in that sense. So kung pagustuhan nila kanan, kung pares kagabi may kilala kong so kahipos din siya, pero kaya nakainom to siya gabi, it was in a private house. Nagapangagbay na siya. Oh. Galabing na ka, basta makainom ka, galabing ka na naman. Amo na mga delikado da. So, we are seriously considering that though, because of the spirit of Christmas. So, all this will come into place as soon as we get our quarantine status. And hopefully karon or sa buwas, i-anunsyo mo sa Malacanang. So, well, if ever, Mayor, let's say, granting being i-downgrade ito sa MGCQ, granting mapaboran sa IATF, ma-follow na di dayon ang kuwan ng mga parte sa mga liquor ban, may mga adjustment makita mo. Damo gid interesado sa liquor ban ginatanaw na mo sa matulid kay as I said, two sides of the coin. Gusto taban nga maghatag sang kalipayan, gusto taban nga makahatag sang dugang-dugang negosyo sa aton nga mga specific establishments. But we have to balance that with the other side of it. Ang delikado bala basta mag-spike. Okay, sige. So, but we will have to make a decision on that as soon as is given to us. Sige, mabantay lang kami, Mayor, kung anong status nato na hopefully may mga jutay kitang adjustment para nga medyo balubalansihon talang may arab lang masilimple natin basta balanse lang kay hindi lang mabutang sa delikado ng aton nga health situation That's the magic word, ang balanse. This has been all the way a balancing act for us. Yes, and ang challenges sa isang sitwasyon ta, it is always buhay kang kabuhayan. Correct. Wala pa kami kaagi kang kamuman. For that nga amo ni nga kentangan, and many times we got emotional here. Many times bisan ang mga doctors na nagpasakop sa among mga discussion, especially sa tultion nga kumbaga daw manol tatanan ba sa COVID. Kay bago sa aton I hope the worst is over, no? Kay bisan nga sa mga quarantine facilities na subong damo na bakante. Kag media site that sa mga quarantine facilities daw doon nag-invest na it is because wala labot na may COVID. Kabulumantal nga ang mabenepisyo ang estudyante yapon. Kasi ang mga na-observa na ang mga wise na mga principal nag-encourage sila, nag-facilitar sila nga himuon quarantine facilities sa ilang mga eskwelahan. Kabalo sila matapos ang pandemic, may improvement. Ventilador sila, may screen sila, na-improve ang ilang mga classrooms. Bintaha pa sila. So, meaning at least double purpose na hindi lang para pang quarantine, kundi pang estudyante pa. Duwa ang naka-beneficyo sa sila ng plastada. Sige. Pasukuan ko lang na Mayor, kasi hindi ko na mabalibaran. Good morning kuno sa imo. Kumusta kuno halin kay Attorney Tam Falge? Yeah. Now, did she come? Is she listening to us? Gapa regards yan si imo. Good morning kuno. Gana siya nga mayong aga. You know, he's the personal lawyer of Senador Manny Pacquiao. Really? Nagbisita na siya sa Bacolod sa kampanya para kay Manny. May kami kita na sa Las Vegas. Okay. Isa atong tiyon nga wala ko nakalapot sa Las Vegas kay tungod nga may election ng LCP there sa Philippines. Siya na nagtawag sa akon sa telepono nga antes makasaka sa ring si Manny, si Senador Manny Pacquiao. Yung tawagan niya ko para mag-FaceTime kami. Niya nakapag-good luck ko kay Manny. Okay. Gusto na nga antes makasaka si Manny. Nagkakita na yung kami. And that was facilitated by, kaya siya mismo ng tawag, si Atty. Tam Falge. Mutulang pag-kontra kay Sorman.
Okay. Ato ko to sa Manila. Mm-mm. Pero ding naka-good luck ko kay Manen sa magsaka sa ring. Kaya routine na mo na ini kamo ni Senador Manny Pacquiao nga upod kami sa ring. Kabulo ka naman. Amo gani mga panimad-on na siya. si gani. Ti si RJ gani ko noon may man sa may message mo sa akon yan bala si Mayor si RJ bala Mayor na Galyo. Yan bala si Mayor kay obrahan ko man sa sang personalized suit pareho sa kay Senator Manny Pacquiao. Wow. Diba? Iya mo na. Question na, sino makantutos na siya. Di kuan ni magpuli ko no ni tawhay ni kuno maubron sa nga kuan kuno nga personalized suit for you pareho kay Manny Pacquiao na Thank you, Art. Kang majuit kuno kamo ni Ma'am Alma kuno galyom kuno magpuli kita nay kamo majuit kamo kuno. Mga messages na nila di sa akon anyway. Sige. Okay. Cola. Bato. Bakulod. Mayor ano? Kadamo sa nakita na ako nga nagasiling bala nga nyara na ang budget bala to para sa Paubra Coliseum, Paubra ta ospital unahon ta pa may mga petisyon na gani sumugin na papirmahan mayor mo nga ipadala ko ng presidente Duterte nga parte sina nga dapat ospital patindugon hindi ang Coliseum sa loan naton nga sang loan sang siyudad sa Bacolod. Klaro politika niya. Kami nga nagpadihot sa mga politiko ang gusto ba lang maglalagi sa 2020? Ano sila? Let's discuss that as clinically as possible. Okay, we're talking here of the Coliseum. Okay, what is this project? To start with, amunisa ang gusto namon sa mga 2018 pa. We go back to that. You have to put this in proper perspective. And this is one of the reasons why nag-loan kita sa DBP. And this has been approved. Okay. For one, kung tanong ta, hindi mo ning issue sa mga kontra naman sa politika sa 2019. Coliseum. Okay. Therefore, pag-resulta sa 2019, it was a referendum on the museum and Coliseum at the same time. Correct. Ang pumulo yun, nag-upod masamon, na mo to ang kawan. That is one consideration. Okay, number two. The next is not in this order, not in the order of priority or what. Ano ta? Okay. Ang propiedad nga butangan kasi nagalin sa mga Yanson family. That is 8.8 hectares. 8.8 hectares means 88,000 square meters. Ini siya nga propiedad kung hindi na natin pagbutangan sa Coliseum, bawion ini isang donor. Meaning it is part of the condition, one of the conditions of the contract na kinahanglan butangan mo sa Coliseum dra. Okay. Kung hindi mo rin mo on, bawion na. Okay. So, if you look at it from this perspective, naon tabla, ang 88,000 square meters, kung si Duran baligyan mo sina Mega World dyan, no? Easily they can buy that at 10,000 pesos per square meter. Okay, ang atubangan dira sang una pa lang wala pa na istoryahan ng Coliseum to museum gabaligyan ay na 7,000 to 8,000 per square meter. Ang atubangan nga propiedad dira sa isa ka subdivision. Kabalo talaga kaning kay kabasa ako para kontradiso sang tagiya. So kung tanong ka, ang 88,000 square meters, 10,000, that's 880 million. Correct. Ang balorya sa subong. Sa subong na. So, ang aton Coliseum is in principle 800 million. So, dira pa lang daan kita mo dinansya na tada. Eh, ang balor sa paon ng lote as against sa gaston ng kwarta mas dako pang balor sa lote. Kaya nasa subong na nga presyo.
Mhm. Can you imagine how much it will cost? Tulad sa aton government center. Mhm. Nga sang pagkuha na sa government center nga dira do 3,000 per square guro Mhm. or even less. Mhm. Then subong may 40,000, may 50,000 per square na. So, ang subong nga lugar ina, sigurado malinumpat dira ang presyo. Okay, so if we don't proceed with the Coliseum, madula ta ng propiedad nila nga 8.8 hectares. Mhm. Can you imagine the opportunity Mhm. nga madula sa syudad because ihaboy na. If we don't pursue this project, nga kay ibalik ta ang propiedad sa donor, para sa akon, that is a crime against the future generation. Mhm. Because if we will only pursue this and matapos ina, can you imagine the development of Bacolod? Mhm. And this is because we want to balance the north and the south at the same time. Because ang north ng Bacolod is very developed, while the south is not that as developed. Mhm. So, kung mabutangan sa mga improvement ang south sa mga dagadaan ko, pagkadugang inaga isang dako-dako nga bagay. Mhm. Diba? Mhm. Kaya amo lang nga ang picture sa lugar nga ginapakuhaan ko sa aerial, kaya gusto ko makumparar kay may picture na ko hasta subong sa government center sa pagkatapos ng government center. Ang government center sa tunga-tunga na siya ang mga katubuhan. Mhm. Pag-umpisa na, di tanawa ang itsura dira subong. Mhm. May mga high-rise nga building, Mhm. may mga call centers, and so on and so forth. No? Mhm. So, and besides, and as also as important, paminsan unta boy, nga may contractual obligation na kita sina. Mhm. Oh, Mhm. lalabot sa bangko, sa contractor mismo. Mhm. And they had written us a number of times already, practically warning us na pwede kami nila mapailan ng kaso. Oho. Pwedeng kaso, hindi na pag-ipursue. Mhm. So, it is a contractual obligation. Mhm. And if you come to think about it, ang hospital is, lain man ang budget para sa hospital. Mhm. For one, ang hospital niya ipatukol sa national government. Isa na sang campaign promises ng Grupo Progreso. Oho, okay. Ara na sa amon handouts niya, nagpumisa kami nga mapatindog sa hospital through the national government. And why the national government? Because galaom kita, ang galastuhan, dako ang paon, ang gastuhon sa national government para sa aton. Mhm. And salamat kay Congressman Greg Ataya, napapasa niya na ang bill nga ini sa Congress Oho. nga level. Okay. Kag, if you recall, a month or two ago, yung anunsyo ko man ini, kaya gitawagan ko personal ni Senador Mig Subiri. Kag ipahibalo niya ko nga naka-file ito sa counterpart bill. No? So, ang file ni Congressman Greg, yung butangan niya pa version sa Senado niya para na mapatigayo ng hospital. In fact, gina-argue ko siya nga sa Kudugami pag ang participation sa national government, because as much money as we can get from the national government, unta na para na mapasugod ang hospital ta. Mhm. Mhm. And ang chairman sa committee si Senator Bongo Mhm. and si Jasmine Igan, who works as protocol officer sa Malacanang. Si Jasmine Tigwakulog din na, Jasmine Igan. Nagpumisa man siya nga mabulig man siya labi kay Senator Bongo na mapatigayo niya ng hospital ta. So, given the pandemic scenario, the chances of that hospital being approved is very, very high. Mhm. Okay. So, kung may ara sa hospital coming from the national government, so why do we have to throw away the Coliseum? Mhm. Why do we have to throw away that property which will be 2 years, 5 years from now, 10 years from now? Pila na ka-billion. Mhm. That's why I say, for us to forgo that, it will be a crime against the future generation of Bacolod. Kag mayor, hindi pala mayor, I don't know, no? Ining loan naton sa DBP for the construction sa Coliseum. Hindi na siya pwede mayor ma-divert, no? Or
realign? Hindi na siya pwede. Kung anong purpose ng loan na ito, na mo ginang dapat gastuhan? Natural. Kung ikaw ang BCDBP, boy, masugot kasi na. Hindi na pwede, Natural. Mamangkot kami sa imo, boy. Di sa Pilipinas natabo nga may nangutang sa bangko para igasto sa COVID daw. In fact, we will have a conference with Secretary Dominguez sa League of Cities of the Philippines, and it has something to do with loans sa mga LGUs, kag cities particularly. But that is meant for loans nga para nga mga developmental loans nila. Okay, especially nga wala pa nag-abot ang Mandanas case nga isa sa istorya naman sa Malacanang nga mga meetings ng LCP, sa League of Provinces, ng League of Municipalities nga ginalabi na mo nga ihatag ang budget. So, kaya hindi pa naman abot, isa sa gitaw ni Secretary Dominguez sa amon sa mga LGUs nga ihatagan loans ang mga but that is more for developmental purposes. Na may bayanihan kita para sa COVID. So I have not heard of loans being peddled by the Land Bank, the DBP, or ano pang bangko para igaston sa COVID. Okay, ang pagitsindi, I don't know kung ako lang ni pagtanaw, ang pagitsindi ko mga bangko, mapahulam ni siya kung natanaw nila nga may ROI mo. Ina ba lang imo gastuhan daw may kita man ba lang para makabayad sila daw muna? Thank you for bringing up that point. Kaya ako hindi makonegosyante, pero natural kung mag-loan ka, ginatanaw na nilang feasibility man mo. So, yes, kung gasto mo sa COVID, biltada na yan. Hindi magbalik for sure. It is an investment sa aton kayong lawas. I'm not saying na hindi kinahanglan kung nangalan ito na para sa kayong lawas. But you have to put things in proper perspective. Diba? Kaya amo na tungod nga lapit ng din ang pamulitika, lapit ang eleksyon. May mga tao nga amo natin siguro doon na liwat-liwato na nila. So sa kutom sang hindi makaintindi, basi mapatis sila. So ang argument, ma'am, ibalik mo ang 8.8 hectares, ang 88,000 square meters, tarong wala na. Tapos we have to consider, ang pandemic ni temporaryo na siya. Hindi niya mag-pandemic hasta sa pulo katuig, 20 katuig, Pagwasang vaccine niya, ang pandemic ni, makuha niya, malimta na lang na gani, basta magwa ng vaccine. So we cannot afford that to happen to us. That will be, a waste of this property. How much it is going to be worth after, especially kung matindog na inadala. Ang development sa south side of Bacolod. Masaka gina yung presyo na. Galing kayo pareho na sa government center. Blati, isa na sa mga ginasiling mo sa una, bala mga torpedoes bala sa imong administrasyon bala. Mga amo na sa una, gina-torpedo sa una nga mga issue mo. Amo naman ni Sumongo, parte naman sina. Paminsan na boy, atong nga chipote, wala man takabalo ko, ginatabo. Supposing, nagpasubir ako, gipabaya. Tungod nga gina-criticize ako, gina-atake ako sa government center nga to. Kung nalagyo kami, kung ako tuging desisyonan nga damn the torpedoes full speed ahead. Ano niya mo itong timata? Damn the torpedoes full speed ahead. Kung wala na napigar na government, can you imagine how much we would be missing? Look, in less than 2 years, fully paid ni ang government center. Kaya ikaw man tuloy, isa ka nag-point out, tungod may utang kita, naggasto kita sa debt servicing, nabatsyagan sa bala, nagmigado balang syudad, tungod niya may utang kita. Niya bakulod nun, man yung mga abagal, hindi ko diway mo kubatsyag na naman nagtapos ng bayan niya daw nag-abagal ko sa utang. On the contrary, boy, Bacolod, nagbutsyog, nag-accelerate ang growth sa Bacolod, partly because of the government center, because that can inspire investors' confidence. Diba?
magsulod investor kita yang itsura sa government center ka. Can you imagine the impact as against the presumption is there nga this must be a good government here because they have a good building to start with, and of course para tuman sa kaayuhan sa ating mga empleyado kag para gito yung overall growth and development of Bacolod, diba? So we have to look at it that way. I don't want to see the day na sa uli din bayaan to ng Johnson property ina ang 8.8 hectares niya na may ala pa na dapat mo terminal. So that is really we're talking about the future of Bacolod here, and kung gusto lang ng mga fake news na mga nadunduman ko sa una, this is just because ding hambal ni Anay Vice Mayor Kenneth Barredo nga nagtaliwan na gani. Niya ang postman, mga simpo ka sa postman, wala pa to internet. Niya kung kada taghol sa nido, hindi siya mag-deliver ng iyang sulat. Mga sulat. Wala din ito may ma-deliver. Hasto. Anong imo trabaho? Ubrahon mo na yan. Kag anong husto, hijihon mo. So, just a classic example. Kung nanalaw ko sa government center, kung kami itong mga opisyalis, tungod nga may nag-criticize, nag-untat kami, kaya sila maayog, himuha naman kung hindi, gusto kung hindi. Ma-criticize man as lega po nugay na ganito. Amo gani okay man na yung criticism basta nang nasling bla naton ang tuyo bla daw ka legitimate lang nga tuyo nga at least mabuligan, ma-improve or maamo na kay hindi man ta perfect na no. Pero hindi ang criticize yang para sa pamulitika. Ang ako na ko yan nabi mangko sila nga kamo anong ginimo nyo abi anong ginimo nyo abi reviewon tabi ang ginimo nyo man kun ano base as talaga sa criticism inang paminta sa COVID na correct na kung kuta sila anong gihimo nila isang Marso na mo na siya nga yan naglinumpat nagida sa COVID nila and you imagine that's why I said I think I said this earlier or wherever we can make mistakes, we can have some lapses, but don't you ever accuse us na nagpatubaya kami because never we gave this our heart and soul, our blood, sweat and tears, and literally we had tears here because of the COVID problem. And that is what we went through. People know that. I mean, this has been an emotional ride. Simang, libi na simang. Well, if you have seen the mga conferences, I also got very emotional during those times. Very emotional. And that's why, pag this point, pag mga businessmen, because we were talking here about that serious matter of life and death. That is how it is. And managaling especially kung sa siling ko sa una doon mag-uhan kita COVID kadamo sa ngadlok. Paghabal mo ECQ, pati lang yan tanan. Siguro mo habal ka ECQ, damo pa madibati sa imo. But the fact remains, the threat is still there. No, wala pagid na naghalin. Mo man sa Japon. It's just more because now we are more conscious. We follow health protocols. Na piyan kita sulong. No, sige. Mayor na kay ang oras ko blad lang alang. Gusto ko lang touch man sa ka-topic na nga gusto ko i-take up sa imo bala. Ining kaso man naton sa computer scam atong tag 400,000 dobla per unit to do na dismiss to sa ombudsman anong natabos to mayor anong ano? Yes, of course damo nakibot sa to no, but ako personally I will always I will always respect the decisions of courts. Give it to the courts kung nila decision muna. However,
may mga issues na dili nga gusto ko maano. For one, as basic as magambal ka 400,000 buhay nga computer. And this was 2002 to 2005 yung mga purchases. Can you imagine how much 400,000 then would be valued? Perti nga kaning nga valor. Pero hasta subong, ang 400,000 nga computer is still for the book of world records. Doy pa nagyapon sa mga presyo bisa nagmahal na subong tanan. Oo, wala ko may nasalapuan nga 400,000 nga computer mo bakadto ka sa Amerika, sa Europa, Argentina, Shanghai o Singapore, di ka makadto nga lihit-lihit sa kalibutan, wala ka may makita nga computer nga 400,000 yun lang. So meaning, it was expensive, it was an overpriced. Okay? Sige. Kung overpriced niya na, question nga ako. May naganan siya. Sino nga tamawo ang nakapurbitar sa to? May Mangita sa tamawo, guro nga nagpamintaha sang 400,000 sa computer. No, hindi ba? Oo. Kaya ito sa bagay, kung basahon mo ang decision nga ba, manangan, the guilt that is questionable. I mean, the innocence is questionable. May ara na lang nga. Pero ay na, kabutang na ko ng kasunada, boy. Kay iging hambal ni Maricope Tubelia na ginpalsipay kuno ni Atty. Alan Zamora ang dokumento. Si Alan Zamora arata statement siya na post sa Facebook. Yeah, si Alan Zamora napatay na to ya. Nagtaliwan na to. That is libel, that is dishonoring the dead. Nga wala na siya na respeto yan sa patay. Dapat respeto yan. Ang negosyo yan, patay yan diba? So, kaging hambal pag sa isang interview nga nag-conspiracy ko ng mayors ng Bacolod o mayor's office kag ang ombudsman. Can you imagine that? How irresponsible nga kuno naging pang-talking mga dokumento. Hindi ko kay Chin. Hindi ko kapatid. Hambal na nga. Can you imagine that accusation? How kabay pang kabalong ombudsman siya. Kaya mo nang yun ako amalapit. Kagani ko may kilala sa ombudsman. Tapos, how can that be possible? May natabo lang nga nag-toki ang ombudsman sa mga papeles kag mga in connivance with others. Kasi, mambal siyang ginagawa siya kuno. Ang iya gani mga sumulunod, kaya kabulong magtana siya sa tripod sila, mga 50 nakakasugo sa file sa ako. Dumudamo na sila ko, ganyan reklamo. Kasi iya mambal siyang ginagawa ang iya ngalan. Ano pagguba ko sa ngalan niya, kaya guba ko niya ngalaan. Hindi mo lang. Atong fertilizer, ito basahan niyo ba ang Senate report? Si Sinoda sa Senate report, ang gihambal ni Senator John Magsaysay niya ang gusto niya kuno, paktan niyo lang kung sino, 75% ay cash at 25% lamang ang fertilizer. Para na sa Senate report sa page 16 ng Senate report ni John Magsaysay. So, of course, ang paglaom sa sports complex, hindi mentionan ni President Duterte sa iyang forum so, nag-istorya sa mga anomalya, sinauto ba ang pagkami boy kung sino to. Itong pag-SEA Games? Pag-SEA Games lang. Sinobrang tao, bilang nagdeposito sa personal account niya sa kwarta sa gobyerno. Amo to mayroon mga engineers to nga daw din pang dismiss na sa serbisyo? Na dito nga paghambal ni President Duterte sa mga engineers naging pag-dismiss, i-mention na yung Baglao Sports Complex sa Bacolod. Okay. Amo na nga katingalan. That means may mahuan man sila ng Malacanang. And so on. And so on and so forth and so on and so forth. So, hindi
Hindi ba mayor daw mo to sa mayor ang ano pag-uba sa guba na nga daan. hindi ba mayor mo tong kaso tong daw nag-award na sang kontrata why bidding anda mo na siya. Ang di sa to. Ang sa paglaom nga daw gin-award ng contract pero why kaagi bidding? Ito mo na. Oo, mo na siya nga kaso mo tong kabangdanan to na dismiss ng mga engineers ganito. Basta important, ang natingala na mo ni Vice Mayor Elcid, yan nag-mention na ni President Duterte ang paglaon sports complex. Kung mag-istorya sa sinatang rehab sa paglaon sa San Ona wala na tabo, kay Sinoda na wala na tabo. Oo. Hindi ba dati? 2005 na siyang SEA Games eh. Amo man itong kwarta sa gobyerno blay butang sa personal account. Okay. Anyway, mayroon nga sige lang basta mo na siguro nga ang kay Attorney Alan Zamora nagtaliwa na to siguro siyempre jutay nga respeto mo sa nagtaliwa na kay kita nga mga Pinoy may amugin bantas na mo nga ang atong respect for the dead ara ginayawan niya kadula. Dugang ko lang ginaboy, kina-mention mo liwat si Alan, no? Nagtaliwat si Alan, hindi na respeto na. And I can tell you this straight into your eyes, boy. Wala ako yung gisugo si Alan na mapalito sa kaso. Okay. So, kanudungan nyo, may media man, kilala ni Managosong sino, nagsulat sa kay Alan, hindi padala sa sanggunian, kaya mo itong nagsugod na na-trigger. Kaya eventually, yung file ni Alan, wala man si Alan konsulta sa akon, wala si Alan, wala man naglisensya sa akon, wala ako man siya ginsugo. And I can tell you that, na wala ko siya ginsugo. So it was Alan's decision, it was Alan's conviction, naging file niya itong kaso. Okay. Kung mapatigin man na sino na, kung hindi, wala na ko na iya mahimuda. Wala na ko na labot. Pag binasugid ko na iya ang maturan niya halin sa akon. Sige. And I am looking kung mag-eye to eye, tas I can look at you eyeball to eyeball. Sige. Mayor, amo niyo kaya lang-alagi ko sa kun oras, balo ka mayari kami di sa mga pag-amon nga oras, so go giniya dayon ang amon diri nga obligasyon. Tagaan talaga mayor kay daw mo gulas 11 naman. Tagaan ka time na to say your final message sa aton mga ka-aksyon sa especially sa taga Bacolod. Okay. Sa dasol ko ka mga estudyante sa mga bonuses, sa mga mga empleyado. Ang punta ng na boy nga for the first time in the history of Bacolod, ginahatagan kita otoridad manghatag ng performance-based bonus. Tungod sa performance nga mayo. Tungod nga as I mentioned, SGLG award kita 57 out of 147 cities. Kag we were considered the best performing LGU. The best performing LGU city level sa bilog nga Western Visayas na nagligad nga 2019. So, ang budget niya ni is correlated to 2019. That is why nga makahatag kita performance-based bonus sa aton mga empleyado. So, last, in addition sa ang performance allowance na nila, performance incentive allowance, ang CNA, which we will be allowed to go as much as 25,000 plus, etc. So, mahatagtang sanantang kay nabudgetan kay kung gusto naman nga sa pagtuon ng pamigado ang ato mga empleyado maka-aguman sa what is due to them. So we will comply with all that is legal, and as long ako na yung primary policy is as long as it is legal, may legal basis, and may pundo. When these two come together, we give that. So, but in the closing, of course, mabalik man ko gyapon sa COVID, no? Maapilar ko sa gyapon sa pumuluyo nga sunod kita sa health protocols. Kay ang COVID ara pa na gyapon. Delikado pa na gyapon. Kag may eleksyon kita nga dako halin sa ibang nga pungsod, sa ibang nga lugar, kag hindi ta pagtugutan nga matabo na sa aton. So, for that to happen, kinahanglan sa ang kooperasyon sa gihapon sa aton mga pumuluyo. No? So that's why I said, and I may close by saying that the best Christmas gift one can give to his loved ones
and his neighbors and his city is to follow health protocols. Sige, Okay, kung mahimo na para na sa kayuan natin tanan-tanan. Sige. Dabo uya salamat sa imo boy. Damo salamat, Mayor. Salamat kanuna. Sa tanan-tanan palamati mayong aga gid sa inyo. Happy have a blessed Sunday. Sige, Mayor. Salamat kin, Mayor Bing Leonardia. Thank you for your time. Mga ka-aksyon, wala na kita sa panahon. Salamat sa pagpupud sa aton pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon. Ang inyo alagad Aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon